pêche des vers de terre. Enfin non, c'est pas des vers de terre, c'est des vers de sable. Petit serpent qui siffle au fond du seau de l'homme. Elle s'approche. Je n'ai même plus son nom à cette fille. Ah ouais, Victoire. Victoire la victorieuse. Elle demande au type si ça se mange ces trucs chelous. Moi, je la regarde comme une bécassine en retrait. Mange des pommes, que je me dis. C'est moins dégueu, c'est moins visqueux que ton verre vert de terre de sable qui te gueule moisi. J'aime pas la mer. Y a du sable dans mes dix-six pantoufles. Non, en fait, j'ai pas mis mes chaussures de skate, mais... Ça fait jeune, c'est grunge, les pompes de skate. Moi, j'aime bien avec ma salopette. Non, aujourd'hui, j'ai mes gros écrases-merdes. Mes docks chéris. Flop, flic, flouk. Je saute dans les flats comme une gosse de 12 ans. Je me sens happy. Je suis seule dans mon monde, dans mes docks Martin, couleur Martin pêcheur, pleine de flottes salées qui mouillent. J'ai de l'eau dans mes pompes. J'ai les chevilles dans l'eau, l'eau monte jusqu'à mes chevilles, dans mes docks Martin pêcheur, dans l'eau salée. Je les regarde hébétés. Eux, ils sont déjà partis se baigner. En caleçon, on la flotte toute froide. Moi j'y vais pas. Ça me paraît trop froid. En même temps, je vais pas le savoir. Je marche dans l'eau avec mes chaussures et mes collants mouillés. Je fais un film sur institutionnel sur Dunkerque. On a fait un film sur l'école aussi, si, si. Moi, je suis une fille folle dans ma tête. J'ai de l'eau dans mes pompes. Je m'en fiche. C'est que de l'eau. Mes pompes, elles prennent pas l'eau de toute façon. Merde de morue salée. Ben si, j'ai de l'eau dans mes chaussures. Moi, je suis comme une idiote dans mes chaussures aquarium avec mes collants souris grises et ma robe d'oreille gals. Eux, ils sont déjà tout trempés, comme des chiens mouillés. Mais ils sentent pas, eux. Non, je devrais pas dire ça. C'est pas gentil pour les chiens. Les chiens, le chien. C'est le nom de ma BN. Abréviation de belle mère, belle doche, ce que vous voulez. Je parle pas de la voiture utilant des fils à papa, hein. Je dis les fils à papa, mon papa, moi, les grosses voitures aussi. Bref, c'est pas le sujet. Ils sont déjà rentrés de la plage. Séchés, pomponnés, rhabillés. Moi, j'ai juste les pieds mouillés. Mes pieds mouillés de chaussures aquarium. Flouch flouch. On remonte de la plage. Ça fait crac-crac sur mes pétunes de petits canards boiteux. C'est la maman Adaf qui m'appelait comme ça. Moi, je trouve ça chou, mais ça fait bébé. Bref, c'est pas le sujet. On est venu tourner sur la plage lointaine de l'île, que seuls les touristes lillois peuvent aimer, même en hiver. Moi, je trouve ça plat et un peu triste. Mais là, c'est beau. Il y a un beau ciel aquarium et un beau soleil tournesol dans le ciel. Je renifle. Waouh, en plus, ça sent l'iode. Ça sent mouillé, quoi. Dégueulasse. Toujours le type avec ses vers de terre de sable. Non, mais là, c'est vraiment trop dégueu. Hop, je détourne la tête. Ils ont vraiment des manières cheloues à Dunkerque. Et avec leur action à trancher au couteau à beurre, on comprend rien, on dit pas. Enfin, si, des fois, ils parlent pas toujours le chotomie, alors on peut comprendre, parfois. Je suis sûre qu'ils font même peur aux mouettes et aux crevettes avec leurs vers de terre de sable. Stop, meuf, comment t'as trop des préjugés là? T'arrêtes! Floc, floc. La petite voix dans ma tête, elle me dit qu'il faut pas avoir des préjugés pas bons. Je t'en taperai ma babouche sur tes doigts.
Médoc. Je redescends sur terre. Sont déjà à la terrasse d'un café pour boire une bonne bière du Nord. Moi, j'aime la bière, même si je suis du Sud, mais que ma mère, ben en fait, elle est bretonne. On est remonté de la plage. Ce même jour, de grand soleil et jaune pisse cramoisie. Ce jour-là même où je t'ai vu pour la dernière fois. On s'accorde en after à notre pause syndicale du midi pour boire une petite binge avant d'aller engloutir une pizza avec la délégation chinoise. Expérience unique dont je me délecte déjà, malgré la joie inespérée que m'offre déjà mes chaussures aquarium qui peuvent au moins puer la moule pas fraîche et les verres de terre, le sable tout visqueux et crapi. Le décor est insolite. Un petit café miteux, comme il n'y en a que sur les plages tellement monotones du Nord. Bien que le nom du café, l'iguane, soit plus exotique que dans Carquois. En plus, l'iguane sur la pancarte, encadrée de deux cactus vert fluo, qui ressemble plus à un lézard crochu. Enfin, c'est vraiment laid, quoi, sérieux. Ça sent les croquettes de crevettes et de marinières. Ça me rappelle cette chanson extrêmement peu catholique que l'on gueulait tous les deux dans la rue, la chanson de la chatte, entendue dans ce film de dingue sur une famille belge, La merditude des choses. Je marmonne cette chanson dégueulasse. Miracle est arrivé, ma chatte elle est mouillée, mais c'est pas parce qu'il pleut. Ce qui me vaut un regard de travers de mes compatriotes de tournage. J'y peux quoi, moi, si j'aime pas la mer et les moules marinières qui puent comme la chatte de ta grand-mère, comme la chatte de ta grand-mère, comme la chatte de ta grand-mère. On s'est assis à une table. Vous êtes là, dans vos camions trempés. Comment vous voulez que je vous prenne au sérieux, moi? On est en plein mois de septembre, et vous êtes là, assis, en face de moi, à demi à poil, comme en plein été, comme si c'était une convention de se boire une bière à demi à poil, à la terrasse d'un café à Dunkerque. Y'a que moi qui suis pas à poil, quoi, merde! Y'a un peu si trempé, les frigorifiez-vous dans mes pompes aussi pleines de flotte qu'à Nausicaa, qu'on pourrait bientôt faire nager des requins dedans. On nous apporte enfin nos bières. Moi, je me suis accordé le bénéfice d'une petite folie, un Monaco violette. Le pot de cacahuètes se transforme bientôt en cendrier, tandis que Cricri raconte la life, mais alors, tellement passionnante de notre école chérie. Tellement chérie, bordel, que je suis la seule bourse du bahut à avoir bougé mon cul pour venir tourner dans un endroit aussi morne et insipide que Dunkerque, et même pas pouvoir me baigner à cause de la robe de Ryan Gals et des collants souris grises. Je mate fixement mon briquet avec la putain d'étiquette de l'EPSM. Tellement discret, bordel de Dieu, vous me direz. Perdu entre des bouteilles de Pepsi Cola vide. J'aime pas le Pepsi Cola, c'est bon pour les Américains, ça. J'écoute d'une oreille discrète les blagues de Cricri en m'attendant d'un œil fixe et vide, de poisson crevé. L'immensité de la plage vaseuse baignée dans une lumière blanche d'hôpital. Un voile légèrement brumeux baignant la longue digue de béton grisâtre, où avancent ça et là des couples d'amoureux et des parents avec des enfants gros et braillards, ou des vieillards qui se traînent sur leur troisième jambe. Le spectacle est insolite et délicieux, bien que je m'emmerde profondément quand je regarde la mer. Et soudain, je te vois, toi, le mec que j'ai rencontré au Furet du Nord entre les stylos quatre couleurs et le Blanco, 2 ans plus tôt. Toi qui as bossé ton regard sur ce tableau, ce que j'étais sapé en main de grungy et crado. Tu as cette même chemise bleu ciel. C'est forcément comme ça que je t'ai reconnu. Il y a que toi pour mettre des chemises bleu ciel. Ta petite besace kaki, ta démarche de citizen cowboy qui en a. Mais alors, rien, mais rien n'a branlé du reste de l'humanité. 3 putains de mois que je t'ai pas croisé à cause du décret, à ne surtout pas enfreindre de ta madrée. Tout ça parce que je suis une malade psychopathe, soi-disant. Et toi, t'es là, putain, et tu marches sur la digue. Mon cerveau n'arrive pas à rebooter en mode sans échec. Ça clignote, erreur 404, le tune en rouge dans ma tête. J'ai la mâchoire qui pend, la tête sur le côté, avec des yeux noirs.
Quittez donc mon lever. Je vous regarde comme une demeurée, une lueur impitoyable. Faut que j'aille rincer l'eau des patates. Je me lève d'un trait alors que tu n'es plus qu'une toute petite tache noire, très très loin, tout au bout de la vie. Et là, je me dis, merde, merde, merde. Bon, ok, c'est pas grave.